So grateful to Copenhagen for all you've done for us over the years. Thanks for keep coming back. Thanks for believing in Metallica as we believe in you, Metallica family. Thank you, we love you. Copenhagen, yeah! Copenhagen, yeah! You guys are beautiful. We love you so much. Thank you. Talk, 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 talk. Hi, hi. Copenhagen! We've had the best time here. Thank you so much. This city is the best. It's been amazing. You guys rule. We love you. Let me get a yeah, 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 yeah. Tænk lige, at Metallica kom til Danmark i første gang i 1984. Vi indspillede 2 plader ude på Amager på Sweet Silence Studio, Ride the Lightning og Master Puppets. Og kraftedeme 40 år senere, tænk lige over det, 40 år senere, står vi inde i parken og spiller ikke kun 1, men 2 fucking koncerter. Er det ikke fucking helt skørt, hva'? Det forhold Metallica har haft med Danmark de sidste 40 år har været fuldstændig fucking next level. Jeg takker, resten af bandet takker, København, Danmark, jeg elsker jer, vi elsker jer. Tak for den fedeste. Tak for den fedeste weekend her. Og tak fordi vi måtte spille 4 gange i parken over de sidste 20 år. Fucking helt skørt. Vi elsker jer. Tak skal I have. Hej. It's also Danish. It would be unwise, I think,